Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík januwari 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze báiyain de fúno ar uggwá báiyor hañsé foóñso. Nofúnedde ítara nizor mobáilottú fúno. Ze honó ekkán hóbor decóittalla faida óit fare. Luddho ugáta basíbo de, ugáta de dutiya ugáta Februarir 1 taríkka en hora. Te cámrunir mazé militari bút diyé de, eçe bútor gorbor óiye hoódde bútor 4 lak hánik bút, korib 4 lak, 4.5 lak bút, inor Koruna biyaram aziya yó 560, 596 zon óiye en hora. 19 zon moijjé. Tóile Renguwar mazé Cubeda hoódde 99 zon manúic dóra foijjé de Rohingya. 99 zon manúic dóra foijjé Rohingya. Tóile e 99 zon inore yián tulota cúru gorí. Rohingyallai hár ottót mazé bon. Duniya agagura duñra duñri. Fottí ottót mazé Rohingyalla bon. Bon óile yó, lekin Rohingyaye bon de yián hoói fariyóre zade né náki nozai yián hoói nofarí, mogor Rohingya kissú ziyólot foron, Rohingya ikká ikká horkot goron, Rohingya duk fon, cúk fon, cúk faile no, duk fon, in guñça Rohingyalla buliyóre sáñt. Ham yián sáñt. Toi zar fuaindóre te nosoóle, tuñí soóile kul nofaibá, zar fuaindóre, beçi fuaindóre te notíya gorá, tuñí tíya gorá kul nofaibá. Tóile Cubeda hoódde yiánor mazé 99 zon manúic, 75 zon maiyafuain, 76 zon korib. En hoór. Tóile manúic iín dóijje de héçe. Ítara ek góror mazé keriya asé. Malaysia zadde buli hoór, ek górot keriya asé. Keriya asé de ítarar mazé, ítarare nodóre. Ze góror mazé gór keriya loiye, hé góror maincóre nodóre. Keriya táikke de ítarare dóijje de. Mok dhum zodi za, Mok zodi za, tóile tarálla ekkán kóñre asé. Tháir ongsa hísafe. Rohingya to honó tháir ongsa no, toóu Rohingya ódode zagói. Zaiyóre birholot fore, bekuwayot fore. Cótot mazé 100, 200 manúic gile, 500 manúic gile, 10-15 zon foóñsi fare de híin loi dhalal ókkole ulfatari gore. Híin loiyóre oinno manúic asé de híinoré búlai féle. Dóra foille Malaysia loi zadde tui eri di féle. Zar hañsé tuñí zer fua dór, dóra fore honó mikká añtki gilé goi, tattú yó kessú goríbar no táile íte uggúa nizamot telifún melifún bon gorí, hoddin hotá totá hoói telifún melifún bon gorí, híte uggúa biyá gorí óre naloi zagói. Tuáñr maiyafuwa rasta rasta ói zagói, lekin toóu tuñí no dhoraiyóre dór. Baki tuáñr gúa tuñí no sóñlot dóile, honíkiye sóñlibar nái. Sobse de big problem óiye de yián. Honíkiye sóñlibar nái. Nizor izzot nize no basót dóile. Gór keriya asé de ítare no dóre, keriya loiye de ítare dóirer, girósore no dórer. Toóu Rohingya maná gorí dibálla de honó honíkiyottú honíkiyore bol nái. Faille gótti no neelo, besarar thaimot. Tinnán dóra ehón neelili. Ekkán dóra óiye de ki, foóila korona biyaram nei, cógoijjó, mruni cógoijjó buli hoi, korona biyaramolla buli hoi, eéñte gala felaibó. Diyán dóra óiye de ki, tuáñi Arkanor mazé tuáñttú honó attú atta nái decót. Bangladecót zai eçé yó honó attú atta nái. Tuñí uggúa ki duniyair mujrim. Duniyair mazé uggúa golot manúic hísabe sobut aijjó. Sóiyi aijjó honó mikká no. Tóile yá ekkán. Arekkán de ki maiyafuain zadde óile híbar izzot de ebbere faikká. Íba uggúa juwan maiyafua di beçódde no ni? Íba foona maiyafua di beçódde. Híbar izzot de faikká. Óine, Allar bottó súa ze fate atkai dibo. Tinnán dóra asé, toóu di feçó ódde tuñí. Allaye tuáñre buzíbolla zará di feçár, ítararé toufik douk. Amin. Tóile zara niki zeçé Mroni 23cánor mazé bút sodor bodor óiye en hoór, 4 lak foijjonto bút, hé zeçé militariye bút diyé. Ar de asé Luddo Kuzole basibó de yían. Óila Luddo Kuzole basibó de héçe, ítara de yalota ham zari goijjé. Tarár uore cáik ókkol soler, MP ókkolor uore cáik ókkol soler. Toi cáik ókkol soler de héçe, razar namot uddá kes goijjé, tammadar namot uddá kes goijjé. 29 tarike taráttu yó hísab diya foribó, en hoór sair zonottú, bút komicónar só. Tin, sair, fañs zonottú hísab diya foribó, en hoór kuthor mazé. Toi híin loiyóre kanun duñrar. Lekin 29 tarikka hoódde yían, aziya hoódde yían. Tóile goto haliya, goto foóru elan gorí diyé de ki Februarir 1 tarikka, lekin yían óiye de Januarir 29 tarikka hísab diya foredde. Oinno birodí fath ókkole de asé, dabba lagaiyé de eriya. Eniri. Toi Februarir 1 tarikka zaiyóre tara Ugata, Du Ugata, Tammada, wagaira wagaira zedún basá foré, iín bekkín de asé. Yían tulóta Februarir 1 tarikka lóta cúru gorí zaibó en hoódde. Yar baade cúru gorí gilé hítara kanunot boói faillé, tara zodi siçot mazé zai faillé, tara zodi dec solaibar karwait mazé Ruáingalla ham goríbo en hoitó saádde. Ruáingalla ham goríbo, ebbere mozbut goríbo óiyore, ar zai no fare fán goríyore kucíc goríbo hén hoitó saádde óibo deri. Tara zai fare fán goríbo hoódde yían de biccác no lage. Ebbere kucíc gorídde mozbut goríyore ebbere zai no faribó fán, zai no faribó hoitó saádde falla. Héndilla amikká ekkán lage. Toi korona biyaramor mazé 1 miliyonot 47 zon moijjé Bormar mazé en hoór. 10 lakor mazé 47 zon moijjé en hoór. Kiyólla aziya yó 596 zon óiye, 19 zon moijjé, tóile 19 zon moijjé, de asé, bekkúne mili mora óiye de 2000 korib, 2800, 2786 zon bekkúne miliyóre korona biyaramor mora Bormat. Toi hé hísabor uore fañsor áit óite 75 bosóijja manúic beci. Fañsor áit óite 75 bosóijja manúic beci. Toi 75 bosóijja manúic 1000or uore, korib 1100 foijjonto. Fañsor áit óite 75. Ar héçe maiyafuain beci. Hínor mazé maiyafuain ó beci. Yar baade zaiyóre 1 miliyonot 10 lakor mazé 47 zon moijjé en hoódde manúic. 47 zon 10 lakor mazé moijjé de óile, tóile bekkúne miliyóre hítarar hísabot total eriya. Baki añáráttu musolman de étella korona biyarame manúic maribó de, moribó de, híyanor honó añáráttu dhor nái. Allaye basok bos beggúnore, moot beggúnottú óibo dhor sára. Lekin hísab goró, koum beci besára ói zargói de, yíanore ekká sára loi zaibálla buliyóre Allaye beggúnore toufik douk. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.